Baengh orn njiec an orqc. Laengz zingh mienh muoz doic yietc zungv ndon wuov nyei bieqc naaiv Facebook daaih caux jienv yie mbuo zoux leiz-baaix orqc. Ih hnoi se weic zuqc ndon wuov nyei maaih COVID ndon wuov nyei 19 nyei baengc daaih hieh wuonh baengc naaiv camv daaih nor, yie mbuo guon naaiv leiz-baaix dorngh mingh taux wuov faah hlaax saeng-yietv mangc gaax. Se gorngv baengc zingh zoqc jienv njiec nor aengx koi orqc. Laengz zingh orqc, laengz zingh haic mienh muoz doic bieqc daaih mbuo caux jienv baaux diuh nzung mbuoqc horngh haic nyei Njoux Ziouv orqc. Mbuo nyei Ziouv za'gengh mbuoqc horngh haic. Mv deix ih hnoi yie mbuo buangh zuqc naanc zingh kouv gau mv baac weic Tin-Hungh nyei en dorh jienv yie mbuo jiex norm ziangh hoc. Nyungc meih mbuo maaih mv diuh nzung nor, mbuo yietc zungv yiem go yiem fatv cuotv daaih caux jienv baaux orqc, mbuoqc horngh nyei Njoux Ziouv naaiv orqc. Nyungc mbuo dongh sing dongh qiex oc. Laengz zingh camv orqc. Mbuoqc horngh nyei Njoux Ziouv, zoux mbuoqc horngh haic nyei sic. Meih bun Yesu jiex naaiv baamh gen njoux yie. Meih nyei buoz zauh zuqc dingv jienv ziepc nzaangc jaax, nziaamv liouc cuotv buangh nzengc ninh nyei sin. Zuqc diev mun taux daaih, diev nyei maiv lamh beiv dorngx. Zuqc daic weic tengx yie duqv biaux ndutc zuiz ninh. Zuoqc yie nzuonx daaih, bun yie caux Ziouv horpc hnyouv. Zoih hlo nyei en jiex naaiv baamh gen. Haaix zanc caux mienh mangc ziepc nzaangc jaax, yie nyei hnyouv mun wuom mueiz liouc cuotv. Yie mbuoqc horngh haic, Ziouv hnamv yie maiv goiv yienc. Maiv gunv yie maiv ziqc zinv, Ziouv maiv mangc piex. Feix duqv yie mbuo hiuv yietc cin nyungc waac weic ceng, hnamv taux Yesu nyei en zingh ndongc haaix hlo. Zungv maiv maaih waac gauh ceng meih Ziouv nyei en, gauh hlo jiex yie yietc zungv nyei zuiz. Haaix zanc caux mienh mangc ziepc nzaangc jaax, yie nyei hnyouv mun wuom mueiz liouc cuotv. Yie mbuoqc horngh haic, Ziouv hnamv yie maiv goiv yienc. Maiv gunv yie maiv ziqc zinv, Ziouv maiv mangc piex. Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mbuo baamh mienh buatc mv ziqc zinh, mv baac mbuo ziqc zinh haic yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien orqc. Hnangv nyei maa naaiv gengh duqv 81 hnyangx aqv, bieqc 81 hnyangx aqv. Mv longx kouv gau, mbuo baamh mienh nzengc za'eix, mv baac jiu bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv maaih za'eix tengx jienv yie mbuo zorc nyei maa nyei baengc orqc. Hnangv naaic nor Ziouv Tin-Hungh tengx liuz mbuo, dorh mbuo, goux mbuo nor, mbuo oix zuqc yietc zungv dongh hnyouv, dongh eix, dongh sing, dongh qiex nyei cuotv mingh fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. Cuotv daaih fu-sux Ziouv, cuotv mingh zunh Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Kuv fienx gormx lungh ndiev oc. Ziouv Yesu dorh kuv fienx njiec baamh gen weic meih, weic yie, weic lungh ndiev baeqc fingx dauh dauh mienh. Mv nzunc aqv, Ziouv Tin-Hungh bun jienv gong mbuo zoux. Maiv gunv gorngv mbuo buangh kouv, nzauh, nyiemv, njien-youh, baengh orn, mbuo yaac oix zuqc fu-sux mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo oix zuqc kaux Ziouv nyei qaqv cengx taux mbuo jiex daaih fu-sux Ziouv. Kuv fienx gormx lungh ndiev oc. Ziouv Yesu cuotv seix baamh gen daaih njoux liuz mbuo, mbuo zunh kuv fienx gormx lungh ndiev bun dongh mv gaengh hiuv nyei mienh aengx haih nzuonx daaih caux jienv mbuo sienx Ziouv Yesu. Ziouv Yesu, mbuox mbuo oix zuqc mingh zunh kuv fienx bun zuangx mienh. yiem zien nyei maengc. Maaih mienh camv se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun daaih nyei leiz, ganh siepv daaih bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnoi-hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fim gapv eix, cuotv mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv camv maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv cuotv yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc juangc fim juangc eix, lomh nzoih mingh zunv youh en nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin, zinx nyanc weic Ziouv nyei gong, gunv hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ganh nyie daaih jiez sin gapv qaqv dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx, zunh kuv fienx mbuox mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz, juangc jienv yiem Ziouv Giduc. Laengz zingh haic muoz-doic gorx-youz orqc. Mbuo duqv haiz liuz Ziouv Yesu nyei kuv fienx nzuonx daaih caux jienv juangc jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx orqc. Jiex mingh Ziouv aac, yie haiz Ziouv ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Ziangh se weic ziangh daaih fu-sux Ziouv, weic zuqc Ziouv Yesu bun maengc mbuo ziangh orqc. Buangh zuqc ndongc haaix nyei kouv yaac gunv bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv orqc. Tov muoz-doic gorx-youz daux gaux weic deix yie mbuo oc. Yie mbuo deix ih ziex hnoi za'gengh buangh zuqc kouv naanc camv nyei orqc. Buangh zuqc nyei sieqv hlo bieqc ndie-sai biauv, buangh zuqc nyei sieqv faix gengh zorqv qiex mv gaux tauv aqv, ndie-sai yaac mv tengx, Saadaan nyei za'eix orqc, dangv jienv ndie-sai nyei buoz mv tengx. Mv baac muoz-doic gorx-youz, meih mbuo daux gaux weic yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh haiz meih mbuo ngaengv nyei gaengh, haiz meih mbuo nyei sienx fim, haiz meih mbuo nyei hnamv orqc, dau lungh ndiev maanc mienh nyei daux gaux waac weic tengx yie mbuo. Yie oix laengz zingh muoz-doic gorx-youz. Ih zanc nyei sieqv faix longx aqv, longx aav lamh nzengc haic, hnopv deix baav hnangv. Mv baac nyei maa aengx bieqc ndie-sai biauv kouv haic nor, bueix maiv haih njormh, duqv naaiv yietc hlaax lengh nyieqc aqv. Tov muoz-doic daux gaux weic deix yie orqc. Lungh muonz bueix maiv haih njormh, bueix dangv hnangv nyei daaih, yie aengx qiemx zuqc muoz-doic gorx-youz tengx daux gaux weic yie orqc. Yaac bun yie mv duqv ba'laqc nzauh camv jiex ndaangc. Wuov zanc Tin-Hungh bun nyei baengh orn ceix nyei fuqv bun yie mbuo baengh orn ziex ziepc hnyangx jiex daaih. Ih zanc yie mbuo buangh kouv gau mv baac yie mv guaix Tin-Hungh, yie mv guaix haaix nyungc, yie guaix lungh ndiev. Mbuo oix zuqc zuiz hoic mbuo orqc. Mbuo oix zuqc zuiz hoic mbuo, mbuo zuqc buangh nyei naanc zingh. Mv baac mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh goux jienv, dorh jienv, haih jiex duqv mingh nyei nyungc. Laengz zingh muoz-doic gorx-youz daux gaux weic yie mbuo, daux gaux weic jiem-cing camv deix orqc. M'jangc dorn waac zoqc, mv gorngv nyungc. Yie m'sieqv dorn waac camv, nzauh nor daeqc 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 ndau, nyiemv, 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 nyiemv orqc, wuom-mueic liouc taux Tin-Hungh. Mv baac ninh nzauh mv haih klo, mv gorngv waac. Tov muoz-doic daux gaux weic camv deix weic ninh orqc, bun yie mbuo borngz taux hingh norm ziangh hoc. A'jang naaiv bieqc jangv bieqc dorh jienv nzung aqv, haiz ninh mbuo call daaih gorngv maa gauh longx deix nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, laengz zingh muoz-doic gorx-youz daux gaux weic yie mbuo oc. Laengz zingh meih mbuo, tov meih mbuo aengx daux gaux weic jienv yie mbuo mingh. Laengz zingh camv, tov Tin-Hungh ceix fuqv.